Harjutame vasakut otselööki ja kaitseliigutust vasaku ning parema käe tõrjega. Vasaku otselöök algab parema jala tõukest, keharaskus liigub vasakule jalale, keha pöörab samaaegselt paremale ja löök lõpeb parema käe sirutamisega. Pane tähele, et käsi liigub ühel joonel silmade kõrgusel. Tõrje vasaku käega. Liiguta kätt ja keha paremale, hoia käsi näo kõrgusel. Tõrje parema käega. Liiguta paremat kätt ja keha vasakule, hoia käsi näo kõrgusel. Soorita harjutust paarilisega korda mööda 3 minutit.